Maupay na kulop ha iyo ngatanan, mga kawaray. And adi nanunubong na kita han aton mga alaga. Man. Nanunubong na kita. Mga buyag-buyag na ini. Mga buyag na ito. An, amo la ito it aton trabaho, aga udto. Kulop. Amo it aton kasi pagtubong hini. Nagkikita kita kon may vitamins pa nira or ano man na medisina, pero waray. Sunday, mamamalit kita nira vitamins. So, oh, amo ini, pag kuan talaga, napakyo ako hin tubong hini nira, tagduha ka sako na 4,000. Ngan upod it ira vitamins na 5,000 ito. Kada bulan, kailangan naton 5,000 baboy pala. Plus, adi na aton mga kuan, magastos talaga. Pero, amo ito kay, kailangan naton ito, mga kawaray, kumbaga, savings ta na gihap iton. Hoho, damo it aton mga itik nga mga kapatuhan. Hoho, sige, sunod-sunod aton. Man, amo ito. Iba ito didto balay. O, amo la ito it aton kuan. It aton itik nga pato, amo iton papadamo ko kay pansura-sura. Ay, kon ha oras na kawarayan, may-ada kita mga pwede maihaw. Amo la iton purpose ko, pan-ihaw la hiya. Di man pwede an aton baboy kay mamahal pa gud. An nga di kita it aton mga kambing kay papasirong na kita. Kay kulupay na. Oo. Mga inigtan kasi it aton mga kanding asa mag-aringasa. Adto. Pito na it aton kanding, may-ada pa kita tulo na burod. An usa nag-anak na. Tikadamo na it aton kambing. Adto man, oho. It aton lalaki, hybrid pa gud. Ito, hybrid ito hiya. Na pumili talaga ako hin maupay na quality na pagkalalaki. Ana din aton. Kuan ita di. Upat. Upat ato ira. Nagpipinanhangrab pa man aton usa. Asa di, niyan ta pa, niyan na la kita magpapasirong. Hi na nim bibi. Hi. Hi na bibi. Ini, anak niya. Anak niya. Hi na bibi mo. Hoy. Hi na nim bibi. Ngadi man an bibi talon. Adi man. Adi na niya bibi. Impra-practice it iya nanay pagkuan, paghangrab. Ngaton kay diri pa, sige la it suso. Di pa niya mahangrab. Impra-practice na it iya kuan, atan iya nanay. Maupay na la, kay di iya maisog na pagkananay, buotan. Tala, buhat, buhat. Buhat, okay. Papabuhatan na ata. Agoy. Oh, no. Parehas tam color. Man, didi na, mama. Didi na. Ikakadi ko na nimo, baby. Didi na. Dida la, baby. Dida la. Aton nagsisirong an nanay kay iya talaga ginkukuan it iya baby. Papasuso permanente. Diri na kuan dida it iya kuan. Kanina, iya kasi gin-upod-upod an iya anak. Iyan pra-practice paghangrab, di pa gad ito mahangrab. Ika, ayaw gad. Ayaw gad, mama, oh. Didi na, didi na. Oh, na. Oh, ka-cute. Cute la ito hiya. Mamapalit kita buwas hin vitamins para na iya baby. Patumaron ta hin vitamins. Ma-search ani, igse-search ko ani kung kuan kay diri pwede ambot, di talaga kuan kung ano pwede kuanon kay igba-vitamins ko unta anay. Naton gutay na kuan. Mapalit ak hin vitamins. Amo talaga adto, mga kawaray, paghahayop kailangan mo na adman anay. Diri kay papaliton mo kay gusto mo. Kay mo talaga hira kukuanon an ira kuan, characteristic. Ini ngani, Mao pa iya na-breed hin nanay ko. Mao pa talaga ini it iya kuan, quality. And kung makikita niyo, adi na iya anak ko, ho. Mapakasta na ito mga sunod na mga bulan. Mga duha ka bulan, tikang kanganhi ko, mapakasta na liwat ito hiya. Ngan, ini na aton nanay, mapakasta liwat mga tulo ka bulan, tikang pag-anak. Humalak sila dumamo it kambing. O balak ko, sunod, adto didto na area, mapalit ak hin mga kuan, mga fence. Tapos magsusulo ko hin ira parapayag. Ngan pangangadto ko it kanding. Para diri na problema ko it tubong, hira na la magkakagawas adlaw-adlaw. Ito na area, damo it banwa. Napapalibutan hiya hin katubigan, diya ha luag na akon bubutan hin alad. So, amo la ito, mga kawaray, damo nga salamat, ngan God bless ha iyo ngatanan. Ngan pa-share kita ta aton video, dako nabulig ha akon as a content creator. Thank you, mga kawaray. Ngan maupay nga kulop.